Putin alustas 2026. aastat, arvates, et tal on kõik kontrolli all. Ta lasi oma kaaslastel rahuläbirääkimistel eelise saamiseks territoriaalsete vallutuste kohta räigelt valetada. Nad väitsid, et Donbass langeb mõne kuu jooksul. Selle toetuseks oli Venemaa hõivanud territooriumi Ukraina lõunaosas, luues puhvertsooni, mis takistas vägedel ja varustusel jõuda Donbassi kaitseteni. Aasta võib teha suure vahe. Venemaa ei hoia lõunaosa, vaid Ukraina. Viimase 7 kuu jooksul on Ukraina korraldanud pealetungi, mida keegi ei suuda uskuda. Ja see pealetung on saavutanud midagi suurt. 745 ruutkilomeetrit territooriumi on tagasi vallutatud. Seda ütleb Ukraina president Volodymyr Zelenski, kes väidab, et Ukraina on 2026. aastal tagasi vallutanud hämmastavad 745 ruutkilomeetrit territooriumi. Sellega tekitades Putini selle aasta plaanidele tohutut kahju. See pidi olema aasta, mil kõik Putini antud lubadused lõpuks täituvad. Vene propagandistid rääkisid maailmale, et Ukraina on viimase hingetõmbe peal ja varsti variseb kokku. Ja kokkuvarisemine tõesti tuli. Ainult et see tabas Venemaad, mis löödi jalust maha ja jättis selle 2026. aasta plaanid kildudeks. Ukraina pealetungi ulatus on muljetavaldav. Zelenski 12. augusti avaldus paljastas, et suurem osa Ukraina vasturünnakust toimus lõunarinde laial alal. Ulatuses piirkonda, kus Dnipropetrovsk, Zaporižja ja Donetsk kokku saavad. Kokkuvõttes väidab Zelenski, et Ukraina kasutas oma vastu pealetungi 26 asula tagasivõtmiseks, millest kõik on kindlustatud, et kaitsta neid tulevaste Vene rünnakute eest. See on alandus Putinile. Ukraina mitte ainult ei võtnud ära puhvertsooni, mida Venemaa soovis luua, ja me selgitame hiljem, miks see on oluline, vaid surus Vene väed tagasi ka nendest piirkondadest, mida nad pidasid turvaliseks. Võetud. Ukrainal pole mingit võimalust midagi teha. Vene sõjaväe oletatav jõud on taaskord seatud kahtluse alla. Ja sõdurid, kelle Putin määras Ukraina lõunaosa hoidma, on läbi kukkunud suurejooneliselt tänu geniaalsele vastu pealetungile Aleksandrovka suunal. See kõik oli Ukraina plaani kohaselt. Nagu Zelenski ütles, viidi see meie pealetungi operatsioon läbi täpselt nii, nagu oli planeeritud. Ja Venemaa jaoks läheb asi veel hullemaks. Kaotused, mida Venemaa kandis Ukraina vastu pealetungi tõttu, olid tohutud. Tänu meie vägede aktiivsetele operatsioonidele põhjustati okupatsioonikontingendendile märkimisväärseid kaotusi. Venemaa kaotused ulatusid vähemalt 9550 hukkunud sõdurini ja üle 6600 haavatuni, avaldas Zelenski. See teeb kokku 16 150 Vene sõdurit, kes on vaid ühes rindelõigus võitlusest kõrvaldatud. Lõigus, mida nad pidid kaitsma, et võimandada sügavamat pealetungi Donetski suunas. Ukraina uus hääl kajastab mõningaid asulaid, mille Ukraina vabastas. Nende hulgas on Jalta, Zelenihai, Tovster, Novohatska ja Hruševskaja. Kõik need on olnud alates 2025 aastast tugeva Vene tule all ja on evakueeritud. Vene infiltraatorid olid samuti edukalt mineerinud nende asulate ümbruse maastiku, muutes nende Vene mõjust vabastamise raskemaks. Miski sellest ei peatanud Ukraina vägesid. Nende kindlustuste põhjustatud logistilisi raskusi suudeti ületada ning Ukraina leidis viise, kuidas toime tulla Venemaa luure ja FPV droonidega, mis on taevas. See, mida me siin nägime, on suurim pealetung, mille Ukraina on viimase 2 aasta jooksul alustanud. Ja Zaporižjas ning suuremas osas Lõuna-Ukrainast on see vastupealetung viinud Venemaa väed tagasi algusesse. Neil oli see territoorium. Kõik, mida nad pidid tegema, oli seda hoida. Nad kukkusid läbi. Ja nüüd tuleb Venemaal alustada uuesti tööd, mille lõpetamiseks kulus neil peaaegu aasta. Samal ajal, kui Ukraina kaitsed on teisel korral paremini ette valmistatud. Vladimir Putin on raevunud ja tal on selleks põhjust. Lõpude lõpuks ei olnud asi selles, et tema sõdurid oleksid alistunud suuremale Ukraina väele. Sellest oleks Vladimir Putin vähemalt aru saanud, kuigi see poleks talle meeldinud. Selle asemel viis Ukraina oma vastu pealetungi läbi nutika strateegiaga, mida Putin ja tema armee poleks kunagi osanud ette kujutada. See jätab Vladimir Putini vihaselt raevutsema, sest teda on taas ülekavaldatud. Ja see kõik algas ühe võtmelise Vene veaga. Oleme rääkinud sellest, kuidas Venemaa hoidis kõiki neid asulaid, mille ta oli kaotanud, ja 745 ruutkilomeetrist territooriumist, mille Ukraina on edukalt venelastest vabastanud. See on tehniliselt tõsi, kuid asi on sügavam kui see. Venemaa ei hoidnud seda territooriumi sellega, et oleks saatnud tohutu väe Ukraina lõunaossa, mida oleks saanud kindlustada ja kasutada sügavama pealetungi platvormina. Selle asemel püüdis Venemaa asja varjata, eeskeledes, et tal on rohkem kontrolli, kui tegelikult oli. Suurte mehhaniseeritud rünnakute asemel saatis Venemaa sisse väikeseid imbujate gruppe, mõnikord vaid 2 või 3 liikmelisi üksusi. Nende ülesanne oli hiilida rindejoone taha, seada sisse positsioonid ja mis kõige tähtsam, võtta kaasa lipud, et neist saaks teha pilte ja videoid, kus nad paistavad Ukraina territooriumi enda kontrolli all hoidvat, mis oli Putini jaoks väga oluline. Lipu püstitamisoperatsioon pidi olema Venemaa jõudemonstratsioon, mis annaks Putinile eelise. Selle asemel sai sellest Venemaa lõunarinde läbikukkumise algpõhjus.
mõte oli petta kõiki, sealhulgas Ukrainat, uskuma, et Venemaal on palju tugevamad nõuded vallutatud territooriumile, kui tegelikult oli. Ärge saage meist valesti aru, Vene väed olid kohal, nad olid kindlustatud ja nende liigutamine osutus tõeliseks väljakutseks. See, mida me nägime, polnud massiline ülevõtmine, nagu Venemaa väitis, ja Ukraina teadis seda algusest peale. Veebruaris, umbes samal ajal kui Ukraina alustas oma vastu pealetungi, ütles Ukraina lõunapoolsete kaitsejõudude pressiesindaja, et Ukraina teadis täpselt, mida Venemaa üritab teha. Meie luureandmete kohaselt tegutsevad Vene üksused Hulja, Pola ja Aleksandriivska suunal. Eriti luureüksused Venemaa 29. armee operatsioonitsoonis on saanud ülesandeks paigaldada Venemaa Föderatsiooni lipud 14. ja 24. veebruari vahel, enne täiemahulise sissetungi aastapäeva, ütles Vladislav Vološin. See näitab, et Venemaa lõunapoolsed operatsioonid teenivad Putini propaganda eesmärke sama palju kui Vene sõjalisi strateegilisi vajadusi. See on muutunud Venemaa tavapäraseks strateegiaks, kuna nende lipu paigaldamise operatsioonid toimuvad kogu rinde ulatuses, teatab United 24 Media, ja sageli lõpevad need samamoodi. Vene sissetungijad lähevad rindejoone taha, panevad lipu püsti ja saavad siis surma. See ongi lühidalt see, mis on viimase 6 kuu jooksul Ukraina lõunaosas toimunud. Aga see on veidi keerulisem kui see. See ei ole juhtum, kus Vene väed panevad lipu püsti, teevad pildi ja siis põgenevad. Kui lipp on püsti pandud, jäävad Vene sissetungijad paigale ja ootavad toetuse saabumist. Ukraina märkas seda samuti. Ja selles peitus võimalus Putinit alandada ja suuri alasid tagasi vallutada. Siiski ei alustanud Ukraina sellist massiivset pealetungi, nagu Venemaa oleks võinud oodata. 745 ruutkilomeetri vabastamise lugu räägib väikestest rünnakutest, mida viidi läbi päev-päevalt. Kõik need olid mõeldud selleks, et aeglaselt õõnestada Vene kontrolli, pakkudes samal ajal Ukraina maavägedele võimalikult väikest riski. See ongi Ukraina strateegia geniaalsus ja see oli viimane asi, mida Venemaa ootas. Selle asemel, et proovida kõike korraga vallutada, nagu Kyiv Post teatab, tuvastas Ukraina nõrkuse Vene ridades ja koondas sellele nõrgale kohale oma väed ja tulejõu. Vene okupandid tabati ootamatult, kui Ukraina otsimis- ja hävitusüksused kasutasid droone nende leidmiseks ja ründamiseks, millele järgnesid maaväed, kes liikusid peale. Venelased kas hukkusid või tõrjuti välja. Seejärel alustas Ukraina uuesti, tuvastas järgmise nõrkuse ja ründas taas. See on nagu pusletükkide paigutamine, et luua palju suurem auk. Ja Ukraina viis oma strateegia veatult ellu. Me teame seda mitte ainult sellepärast, et Zelenski seda ütles. Kaardid näitavad kõike selgelt ja näitavad, et Vene väed on olnud taganemas nii Aleksandrovkas kui ka mujal. Aga enne kui me sügavamale läheme, tuletan meelde, et te vaatate sõjasaadet. Me läheme pealkirjadest kaugemale, et anda teile täielik ülevaade. Kui saate meie kanalilt väärtuslikku infot, kaaluge tellimist ja märguannete sisselülitamist, et ei jääks ühestki meie videost ilma. Ukraina strateegia geniaalsusel on teine tasand. Venemaa lipu püstitamist oleks võinud samuti näha kui katset meelitada Ukrainat alustama pealetungi, mis oleks neile maksnud rohkem sõdureid ja varustust. Kuid Ukraina ei läinud õnge. Ukraina lasi Venemaal oma lipumängudega jätkata ning tegeles samal ajal vaikselt sellega, et territooriumi, mida Venemaa väitis enda käes hoidvat, Vene mõjust puhastada. Ja aeg-ajalt tehti teateid. Näiteks veebruari lõpus teatas Ukraina 400 ruutkilomeetri vabastamisest. Aga need teated tulid alati tagantjärele. Venemaa ei teadnud kunagi, mida Ukraina järgmisena sihikule võtab või millal, mis tähendas, et neil polnud kunagi võimalust oma infiltraatoreid ees ootavaks ette valmistada. Me näeme, kui hästi Ukrainal läks Deep State'i avaldatud kaardilt. Avalikel allikatel põhinev luureandmete pakkuja jälgib edasiliikumisi ja taganemisi kogu rinde ulatuses. 12. augustil avaldas see kaardi, mis tõestab kõike, mida Zelenski väidab. Näed seda helesinist ala? See on kogu territoorium, mille Ukraina väed on 2026 aastal Vene kontrolli alt vabastanud. Deep State toob selles ühes sinises alas esile 19 erinevat asulat, sealhulgas mitmed, mida mainisime varem, nagu Jalta ja Hruševskaja. Teiste seas on Voronež, Ternovka ja Ribne. Kõik need on külad, mille Venemaa väitis enda kontrolli all olevat, kuid mis on langenud Ukraina strateegia tõttu, kasutades ära nõrkusi Vene ridades samm-sammult. Selle kõige juures on veel üks aspekt. Venemaa peidab oma pea liiva alla. Tegelikult Venemaa mitte ainult ei eira Ukraina saavutusi, vaid teeskleb, et derussifitseerimist pole üldse toimunud. Jällegi, seda näeme kaartidelt. Vene sõjablogija Riibar jagab seda, mida Venemaa väidab toimuvat. Punane tema kaardil näitab seda, mida Venemaa väidab enda kontrolli all olevat. Ja näete, et Aleksandrovka on esile tõstetud kui peaaegu täielikult Vene vägede kontrolli all olev ala. Nüüd tule tagasi Deep State'i kaardi juurde. Sinine laik, millest me rääkisime, on see, mida Ukraina kontrollib. Selle laigust kilomeetrite kaugusel läänes asub Aleksandrovka, täpsemalt 23 kilomeetri kaugusel, täiesti puutumata.
välja arvatud võib-olla mõni juhuslik infiltratsioonirühm, mis suutis rindest kaugemale jõuda. See on reaalsuse moonutamine, mida Venemaa loob, et jätta mulje, nagu tal läheks Ukrainas paremini, kui tegelikult läheb. Üks kaart näitab täielikku kontrolli. Teine näitab Ukraina rindejoont kilomeetrite kaugusel asulast, mille kohta Venemaa väidab, et ta seda hoiab. Siin on lahinguvälja tegelikkus ja väited lahknevuses. Vene narratiiv on põrganud kokku reaalsusega ja reaalsus on see, et Aleksandrovkat pole vallutatud. Venemaa on 2026 aastal kaotanud 745 ruutkilomeetrit Ukrainast. Ja viimane pealetung, mis pidi Ukraina murdma ja Donbassi kokku kukutama, on põlvili surutud. See lahknevus ulatub otse Kremlini ja oleme seda tänavu mitu korda oma silmaga näinud. Võtame näiteks Putini avalikult ja üleriigiliselt televisioonis edastatud kohtumise, mille ta pidas 3. juulil Venemaa relvajõudude kindralstaabi ülema Valeri Gerassimoviga. Gerassimov ajas selles kohtumises täieliku jama. Miljonite Vene vaatajate ees ütles kindral Putinile, et Venemaa on alates 1. jaanuarist vallutanud 133 Ukraina asulat, mis moodustab umbes 3000 ruutkilomeetrit okupeeritud Ukraina territooriumi, millest 636 ruutkilomeetrit vallutati ainult juunis. Gerassimov ütles Putinile, et kiired edusammud toimusid Aleksandrovkas ja Huljopolis ning väide, et Aleksandrovka on langenud, tuli hiljem samal päeval, kuid see kõik oli vale. Nagu Kyiv Post märgib, olid vähimad Vene väed, tõenäoliselt infiltraatorid, sel ajal Aleksandrovkast 15 kilomeetri kaugusel. Ja taas tõestab seda ka Deep State'i kaart, mida me varem jagasime. Venemaa väidab, et edeneb igas rindes ning esitab neid väiteid isegi siis, kui aktiivsed Ukraina pealetungid suruvad tema vägesid tagasi. Riia Venemaa tõi selle sama asja välja juba 30. juuni artiklis, isegi enne Gerassimovi ebatäpseid väiteid. Väljaande sõnul lahknesid Putini hinnangud Ukraina lahinguvälja tegelikkusest rohkem kui kunagi varem. Putin oli jõudnud selleni, et kujutas Venemaa edusamme teadlikult või tahtmatult suurematena. Väljaanne toob välja, et Konstantinivka puhul väitis Putin, et Venemaa kontrollib 96% asulast. Jällegi eksis ta. Konstantinivka püsib endiselt ja Venemaal läheb veel kaua aega võitlemiseks, enne kui nad saavutavad sellise kontrolli taseme, nagu Putin väidab. Tegelikkus on Venemaa liidri jaoks käest libisenud. Ta elab oma maailmas, kas valetab, et hoida mõjuvõimu, või laseb end teadlikult eksitada kindralitel, kes räägivad talle seda, mida ta kuulda tahab. Sest me oleme kaotanud 745 ruutkilomeetrit ja pole sugugi lähedal. Aleksandrovka on kindel viis oma auaste ja rolli kaotamiseks. Ukraina pealetung 2026 aastal on toonud karmi reaalsuse, isegi kui Putin tahab seda eirata. Siin on, kui karm see reaalsus on. 1. augusti raportis Venemaa pealetungi kohta võrdles Sõjauuringute Instituut ehk ISV Venemaa territoriaalseid saavutusi ajavahemikus 2026 aasta veebruarist juulini sellega, mida oli saavutatud eelmisel aastal. Numbrid näitavad, kui halvasti on 2026 aasta Venemaa jaoks kulgenud ja kui tõhusaks on muutunud Ukraina pealetungi strateegia. 2025 aasta veebruaris hõivas Venemaa 354,09 ruutkilomeetrit Ukraina territooriumist. 2026 aastaks oli see langenud 122,73 ruutkilomeetrini. Märtsis olid need arvud 203,74 kuni 23,04 ruutkilomeetrit. Suvi on olnud Venemaa jaoks veelgi hullem. Juunis vallutas ta 30,02 ruutkilomeetrit ja juulis 37,85 ruutkilomeetrit. Samas kui 2025 ühendal aastal olid need arvud vastavalt 481,87 ja 455,74 ruutkilomeetrit. Võib-olla märkasite, et jätsime aprilli ja mai välja. Selle põhjuseks on asjaolu, et nendes kuudes juhtus midagi erilist. Venemaa kaotas mõlemal kuul aktiivselt territooriumi. Aprillis jäi Venemaa miinusesse 116,01 ruutkilomeetriga ja mais 281,1 ruutkilomeetriga. See viitab sellele, et need 2 kuud olid ajad, mil Ukraina vastupealetung tõeliselt hoo sisse sai. Võrdluseks, Venemaa suutis nende 2 kuu jooksul 2025 müüendal aastal kokku vallutada üle 700 ruutkilomeetri Ukraina territooriumi. See on Venemaa tegelikkus. Aasta, mis pidi tähistama Ukraina kokkuvarisemist, on hoopis näidanud, kui nõrgaks on muutunud Venemaa edasitung ja kui hästi töötab Ukraina ründestrateegia. Kui rääkida nõrgenemisest, siis Venemaa ei tee edusamme mitte sellepärast, et saadab vähem sõdureid Ukraina kaitseliinide vastu. See ei ole olukord, kus taandutakse, et hiljem aasta jooksul tugevamaks rünnakuks jõude koguda. Kaotuste arvud näitavad seda selgelt. 3. augustil avaldas Zelenski, et Venemaa on 2026 aasta esimese 7 kuuga kandnud 225 500 kaotust.
Võime teha natuke matemaatikat, et näha, mida see tegelikult tähendab selle perioodi kohta, millest ISW oma hinnangus räägib. Kõigepealt lahutame jaanuari kaotused, mida Al Jazeera andmetel oli 31 680, mis annab meile 193 820 kaotust veebruari ja juuli vahel. Järgmisena liidame kokku Venemaa selle perioodi vallutused. ISW and medal, need pole tegelikult üldse vallutused. Selle 6 kuu jooksul on Venemaa tegelikult kaotanud 183,47 ruutkilomeetrit. See oli ootamatu, aga see näitab meile, kui mõjus Ukraina pealetung tegelikult on olnud. Olgu, proovime teist lähenemist. Oleme Venemaa suhtes lahked ja arvestame infiltreerumisi vallutustena, isegi kui mõne sõduri salaja asulasse saatmine on kaugel sellest, et seda asulat päriselt enda omaks pidada. Kui arvestada ka infiltreerumisi, siis ISW andmetel on Venemaa hõivanud 379,85 ruutkilomeetrit. Nii et isegi selles Venemaa jaoks kõige paremas stsenaariumis on ta kaotanud 510,25 sõdurit iga ruutkilomeetri kohta, mille ta on Ukrainas veebruarist juulini vallutanud. See ei ole domineerimine. See on katastroof. See on reaalsus, mida Putin ei taha tunnistada isegi kõige paremas stsenaariumis. Ja halvimal juhul on Venemaa ohverdanud üle 193 000 sõduri, selleks et aktiivselt territooriumi kaotada. Keegi poleks uskunud, et see võiks olla võimalik kogu selle Venemaa hooplemise juures, millega aasta algas, aga see toimub. Ja siin on, mida see Venemaa jaoks tähendab. Kogu põhjus, miks Venemaa tahtis hoida territooriumi Ukraina lõunaosas, eriti seal, kus Dnipro, Petrovsk, Zaporižžja ja Donetsk kokku saavad, oli luua puhvertsoon Donetski pealetungi toetamiseks. Idee oli lihtne. Luua puhvertsoon, mis takistaks Ukrainal vägede ja varustuse saatmist Donetskisse ning sunniks Ukrainat ohverdama sõdureid lõunas, keda ta eelistaks kasutada Donetski kindlusvööndis. Teoorias kõlas see hästi, aga kui selle elluviimine põhineb infiltreerumisel ja see satub vastamisi Ukraina geniaalse samm-sammult strateegiaga, laguneb kõik koost. Puhvertsoon on kokku varisenud ja selle tagajärgi tuntakse Donetskis. Venemaa pidi selleks ajaks olema kindlusvööndi halvamisega juba kaugele jõudnud, nii väitis Putin, kes oli seadnud septembriks tähtaja oblasti vallutamiseks ja lõpuks Donbassi kindlustamiseks. Venemaal on umbes 2 nädalat aega ime korda saata ja see eesmärk täita, sest ta pole endiselt Konstantinivka vallutamisele lähedalgi, rääkimata ülejäänud kindlusvööndist. Muide, Donetski tähtaeg on nüüd detsembris. Ka see ei juhtu. Mis siis juhtuma hakkab? Nüüd on Putinil käes Aleksandrovka kujuline probleem, sest Venemaa peab proovima tagasi vallutada 745 ruutkilomeetrit territooriumi, mille ta on 2026 aastal Ukrainale kaotanud. Ainult et Venemaa ei suuda seda territooriumi maismaal tagasi vallutada. Ukraina on kindlustanud oma positsioonid ja Putini väed keskenduvad peamiselt Donetskile, kusjuures rünnakud lõunas on piiratud. Nii et tõenäoliselt näeme kogu ülejäänud 2026 aasta jooksul, kuidas Venemaa üritab õhurünnakutega Ukrainat lõunas nõrgestada, võib-olla valmistudes hilisemaks vastupealetungiks. Tegelikult on see lähenemine juba alanud. 2. juulil teatas Pravda, et Venemaa viskas Aleksandrovkale 7 õhupommi, hävitades 50 maja ja tappes 1 inimese. See on kummaline viis kohelda asulat, mille vallutamist sa väitsid päev hiljem Venemaa. See on meeleheide. Venemaa on sunnitud toetuma oma õhustrateegiale, sest ta ei ole enam Aleksandrovkale piisavalt lähedal, et seda usaldusväärselt suurtükiväega rünnata või korraldada maismaa pealetunge. Ja see on kõik tänu Ukrainale. Oma territooriumis 745 ruutkilomeetri vabastamine tegi haiget propagandist Putinile, kuid muutis läbikukkunud strateeg Putini täiesti võimetuks. Nüüd saab Venemaa ainult õhust rünnata. Ja võib-olla on olemas riik, kellel on selle kohta midagi öelda. Poola on sekkumise äärel. Venemaa õhurünnakud hakkavad mõjutama Poolat. Juuli lõpus lendas Vene K-101 tiibrakett 90 kilomeetrit Poola territooriumile. Venemaa väitis, et see oli õnnetus. Poola teab paremini ja nad pakuvad välja julge uue strateegia, mis võiks lõpetada Venemaa õhurünnakud Ukrainas. Kui soovid teada, mis see strateegia on ja mida see sõja jaoks tähendab, siis meil on sulle ideaalne video ootamas. Aga enne kui sa seda videot vaatad, ära unusta tellida sõjasaadet. Me avaldame iga päev analüüse viimastest arengutest Ukrainas. Aitäh, et vaatasid!